Thirti TV oenkip kwrang phengnang chibai. Aoni king tungthwi kilo under Luthur Khokon. Ang tabok Kokborok bai sani bagwi chai tongnai. Baksa kwbangma chini kok buchiya tongo. Haini bagwi Kokborok bai khe jotono buchibo. Chini halam khe baksa buchiya tongnai, confuse wngnai. Tini phaimani reason khe Killa under ni bisingo obo, Killa block under ni bisingo Luthur kami o, Luthur kami o, Molsom kami. Or jaga dirgo din romwi no CPM amol ni chiming, tabok BJP hapang, IPFT hapang, Tipra Motha hapang phaiwi bo o lahar norok nugwi mannai, belai kheno lama hamya. Uttor Bomra Koloi tei Balai ni chiming borokni phaimani kami hapmani Luthur kami. Jara phainai aboni saimannai, boni saimannai, bono nuknai, je nuknai boni saimannai. Belai khe lama hamya. O lahar bophoro swnamjaknai, bophoro o lahar bophoro hapang bai naikoljaknai, belai kheno oroni tongkosong lukurok kosto birman bai pailaiya. O kami ni chiming, Luthur kami ni chiming, Molsom tei Balai jora der ghonta nango. Chini oro khoroksa chini chakra tei khuk tei khna kha, der ghonta nango. O kami ni chiming, Molsom tei Balai jora thangnani, ration mairok nanani der ghonta poja bai. Saimano, obo ang ereng ereng ang kok haino kok banwi saimanya. Tabok ang omo hai khe kok sabaimani yagulo bo ang borokno swngnai. Borok o ang samani kubui kubui de. Belai kosto. Haini bagwi ang o borokni kosto no buchiwi, borokni belai kosto birmanno buchiwi, obai kheno bisi brum brum o thaio, o kami o, Luthur kami o. Ang nogo sring sring atuya, thangnai bisi ang gap khaikha, aboni swkang 2023 bisi o. Ang o jaga phaiwi chwng ani team bai phaiwi chwng oro ri chum kanmung chumung chwng distribution khlaikha, ri bakkha, ja mansak je chuksak abo ang leader boya. Ang khoroksa any politics, je kunu rajniti phano wngdi, ang kunu leader bai kwrwngjak kwrwi, ang sak baithang, ang bachaui, ang je ani naharmung, ang nije omo hai khe chubanai hwnwi tongkosong lukurokno omo hai khe kwrwi nukhungrokno, chwrai khwnai joto omo ri kwcham mang si. Ang borokno ri bakkha, borok chumsanai sari hwnkhe. Tabuk sal thangkha hwnkhe borok kwchangnai. Tabuk ang je ri bagwi mani, ri bak tlang thangmani borok chumnai. Twi tukuk bai. Omo hai kheno Luthur kami o phaiwi ri kutung je manmani, kanjaknai, chumjaknai, juta sara. Omo hai kheno bak phaimani. Obo ani chaitokmung chiming ya, ani naharmung chiming ya, chini Killa amchaini medicine shop eba medicine, medical phalnai, bobo tongo chubathani o. Tei chini nok ganani haino, bobo haino, Robi Koloini bihik bobo haino. Tei khoroksa Asha, khoroktham Asha Jamatia. Killa sakham nogo nurse khlainai, bobo haino. Khoroktham chubamani tei ani nukhungni kwbangma manwirokbo tei kwbangma rohornai tongo. Obo hai kheno chubamani. Tei bwskangni salogo, tabok masing, tabok November, thik December. Tabok December 5 tarik. E December bisingo naigwno sabo ano obo hai khe chubathani o je ano kwrwng kwrwng thaio teibo thangdi hwnwi chubadi hwnwi je ano lukurok ani samung bwtangno hamjaknairok, chajaknairok borok obo hai khe ano rohornai tongkha hwnkhe teibo rohormano ang teibo kwrwng kwrwng thaio. O thum kami o, thum kami no karwi kubuni kami rogo thangwi ang chubanani bagwi norok ready wngkhe ang ready, norokni bagwi ang loge tongnai. Tei ang borok bai kisa kok sani bagwi chaitonai, ang borok bai kok sani swkang ani team rokno bo ang sinimung rwnai. Bini mung khe Shankar Jamatia, Shankar Molsom. Shankar tamo wngkha mo? Molsom. Molsom. S Colony ni na? Nitya Bazar ni wngkha mo? Sunaisora. Sunaisora ni. Subdivision. Ning yang khe Ajoy Molsom, Dailongo. Dailong ani. Tei ani yang tei khoroksa tongo. Borokno ang last video phunuknai. Puila chwng video khanai mani chwng video phunukha sinimung. La hongla bwkati. Nirmi amo? Lalpeki Molsom. Somo ni hongmo namo kanmo? Somo ki hong. Bo hamjwk phaimani. Bo hamjwk phaimani oro jaga Luthur kami o. Bahai ma tong nwngle chwng obo hai khe bak phaimani. Tongthogo. Nuk ki her. Nuk her ta. Ai, khan mani kumui kan akumnin 2024, nga tun 2025, mani kumni akumnin. Wngkha nwng baksin tamo? Kena nang bak. Kebo bak phaiya kho. Na? Aboni swkang le 2023 o le bode bak phaikha? Bak mang. Bak phaiya kho. Nang ning an to. Ang bak phaijak do, nwng kwrwi, nwng bo bisi kaijak, oro hamjwk phaimani. Ye. Acha, acha. Ang thangnai bisi phaijak do, 2023 bisi o. Ang bo Roton da teisa phaila. Bai ma tong sari di dai. Nwng bo khana dia. Lu ko thaya nang bak. Osang a. Mo tak ki hang bak mak. Osang. Taklai kebo phai khona? Kebo hong mak. 2025, tabok 2025, 26 phaini kha. Mane kwtal bisi phaiwi, o kwcham bisi thangsinai. O kwcham bisi o tabok kwcham ma sini ble, ta bwsang kheno 2026 January phaisinai ba. Kebo bak phai khona taklai? Na, ni wa wai. Thani bisi o bak phai, thani bisi o phai khona? O hong mak, amo ta. Gya halai nang hong reng ta. Chwng 2023 bisi phaina swkang aborok le phai. Kebo phaiya na? O hong mak. Chwng 2023 bisi o chwng phaiphuru kebo phaiya kho. Chwngno puila or jaga visit khaiwi chwngno jatra khlaio. Omo hai khe o kami o phaiwi chwng lukurokno je mansak, je chuksak chuba laimani. 2023, tabok khe 2025, thangnai bisi gap phaikha 2024 o. Chwng bwswng bisi o chwng cheptai tongnai. Ang bini bisingtwi'-no, phaidi yang, bini bisingtwi'-no Basi Molsom o kamini'-no, o bini bisingtwi'-no chwng omo hai khe lukurok bai chubanani bagwi chwng sep mankha tini, ang bo baino kwrwngkha. Nini basi bwle na? Basi. Bono ang sini o. Bai ma tong sakra di to. Belai kheno hambai ma rwo norokno, norok kwrwi borok rokno norok help khaimani bagwi, norokni bagwi teibo mwtai rok bo norokno naikol thung. Tei tamo hwnwi chwngbo belai kheno hambai ma rwo norokno. Tamni mwnwi tori? Khusi wngmani mwnwi. Khusi wngmani mwnwi. Khusi wngkha na? Chwng thangnai bisi to phaimaliya gap, tak bwskang bisi o chwng tei mankha khe chai tongnai. Lama rokni bagwi nwng tamo sana muchung, belai to lama hamya chwng je onek kosto wngkha. Lama ni bagwi ang sana muchungo. Nwng bo tamo tong. Oro bumo. Sorkar rok bo china, chono kisa naikolnani bagwi, chini lama no bo teisa swnamnani bagwi, chwng jekono thangnani phano ration bo wngthung, school bo wngthung, bazar bo wngthung, oro chwng thangnani hwnkhe gari ma kwcharo kono mwtai kheno phaimano borok bo, atwi kheno chwng laisai ma tongo ta. Bazar o, Kila bazar bwlai na? Kila bazar thangkha hwnkhe. Ration to bahai khe nalaikha aswk kosto? Ration nalaikha chwng jakong bai no himwi thango, gari maya. Watwi somoi wngkhlai chwng gari gura maya, chwng hai kheno jakong bai himwi ma thango. Hai khe se chwng porishrom khlai chai phaio. Khoroksa khoroksa koi bosta eba koi kg rok rwjulaina? Khoroksa chwng jure tei phaimano 30 35 kg rok swk tei phaimano. 30 35 kg. Kwchal bwlai na? 1.5 ghonta nango na? Chalmani bagwi 1.5 ghonta nango oro. Phungo koita wngkhalai? Phungo chwng oroni nongkharo 6ta 7ta rogo nongkharkha hwnkhe aro je ration tip manwi chwng phaikha hwnkhe sokpaio oro 10ta 12ta rok sokpaio ta. Dipor kago na? Dipor kai ta, mane phungo thangmani dipor kago ta na? Kwchalma ba. Thangmani bo ghonta, 1.5 ghonta, phaimani bo teibo. Phaikhe to tei jora nangnai, poja gwnang ya de ba? Poja gwnang khe hiligo bo, lama rogo ma bathago, ma lenglao, haino bagwi no rest ma khlaio. Haikheno chwng kisa lamani bagwi khlai chwng sana muchungo, jono kisa lama swnam rinani bagwi chwngbo jotono no sano. Sabono san, sabo sorkarno? Lukurokno san na sorkarno? Sorkarno sano. Sorkar to nini area o sabo tong? Sabo omo montri tong, bono sani ta? Chini sorkar, chini yang to montri tongo, Rampodo tongo. Tai? Hwnkhe Tripura Mothani chini CM tongo. Borok Purno Chandra tongo. Acha. MLA, BJP ni MLA Rampodo Jamatia bai CM ni TT, ADC haphangni Tipra Mothani CM Purno Chandra Jamatia borok khoroknwi no nwng san ble. Borok kwnwi no ang chini lama no borok phai de nai phai. Tabuk to phainai phaiya. Election gana phainai na? Tei to keno phaiya. Omo phaibano oro tei baglai jora rok phaio. Acha. Hwnkhe chwngbo aswk jora rok no himwi thango gari. Kamio phaio na? Buchikha, thik ase. Do. Lambui to imo chong no. Rwma bai. Purnima da kok te chong bai. Lambui to imo chong no. Lambui to hi luk hi ma nang kai no mami kwang ha gori ngai ha luyang kai no sina. Kai na sol sina soi pel ngai kai si khom kai na sol sina luk ha. Kai na hai bik ma mai te nung ha. Man sin munga kulei ngai le pat kha kai na hang pui sina. Mai te nung kai ni khom jongang kai no ma. Mai te nung mun ka mun ka pat kai nang te pe ga kai ni khom ha. Kai rau khom khu kai sak ta si nin ma nang kai nom lampui mi kwang ana. Bojar ngai si kai no nanga. Soilok ngai si kai no nanga moto sinin. Lampui to chulu kha kai no ma mi kwang ma nang to sinin. Ai aji poribar mejang ni kukan, lutur kukan. All family. 12. 12 poribar eh? 12 poribar. Na? Asang 12 poribar na? Nung hoi, satu. Asang 12 poribar. Long simara. Parol, yang tadi. O Luthur kami o matro 12 families, 12 poribar. Aswk 12 poribar no si sorkar naikol ya hwnkha khe, wansugwi naidi lukurok. Jara sijak nukjak, jara thwngkwrwng, jara leader tongnairok, wansugwi naidi. O Killa block under ni Luthur kami o 12 poribar se matro. Bono se o kamini hamkrai khlai maya, thanglaiso khaijaknai, hatio thangnani, nini ration dealer thangnani, ration mairung nainani, kerosene nainani, chini nainani, som nainani, dal nainani, obo hai ration o. Phiya ba 12 poribar no se triple engine sorkar kam khailai maya, lama thanglaiso khaijaknai. Obo de sabka kas, sabka bikas na hamkraini thansa, thansa hinwi chiriklaimani khwtwng dulsa bai lukurokno phemlok lai kwbangma ang kwbwi kok sanai se. Chwng media chwng koktwma thumnai. Chwng nugo kwbangma thwngkwrwng bodol rok obo hai khe lukurokno khwtwng baklaimani, phiya ba lama naidi. Khwtwng bakna bagwi, jekunu bakna bagwi, jekunu distribution khaina bagwi hwnkhe kami o on the spot phaiwi, kami bising habwi visit khlai phaiwi bakmung rok chwng nukya. Ordek mordek phaiwi kamini borokno ringwi thangwi borok nalaimani chwng mangpili. Abo ani kok ya. Lukurokni kok.